Gwisg Hi gan Dr Delun Gibby. Nôl yn ystod y cyfnod clo, ces I wahoddiad gan ferched y Wawr Ffynnongroes I roi sgwrs iddyn nhw ar Hanes Menywod drwy ffasiwn. Dyma oedd y tro cyntaf I mi wneud cyflwyniad dros Zoom, ac roedd e'n gret. Cefais groeso digidol cynnes ganddyn nhw, a doedd dim trafferthion technegol, diolch byth. Dathlu treftadaeth menywod ac I helpu mwy o bobl I uniaethu gyda'r gorffennol a'i hanes mewn ffordd oedd yn berthnasol ac mewn ffordd hwylus oedd cefndir pam I mi greu'r cyflwyniad. Mae'n dechrau nôl ar ddechrau oes y cerrig, pan mae prif bwrpas dillad oedd bod yn ymarferol I gadw'n gynnes ac ymddiffyn y croen. Ond wrth un cyn famau ddod mewn cyswllt a thechnegau, technoleg a defnyddiau newydd, daeth gemwaith a dillad yn ffordd o greu statws, credoau, creadigrwydd a hunaniaeth. Dylen nhw'n hanes menywod trwy'r canrifoedd, hyd at yr 80au, gan edrych ar ddylynwad cymdeithas, crefydd a gwleidyddiaeth, ar fywyd a dillad menywod. Menywod fel Santes Milangell a sefydlodd cymuned o fenywod yn ystod yr oesoedd canol cynnar. Gwenllian, ferch Griffydd a wnaeth ymladd yn Normaniaid yn ei harfwisg. Brenhines Elizabeth y cyntaf a briododd ei gwlad yn lle tywysog tramor gan arddangos gwir ystyr power dressing. Ac wrth gwrs y swffragetiaid gyda'i sash porffor a gwyrdd a wnaeth sicrhau ein hawl ni ferched I bleidleisio a chychwyn y ffordd I gydraddoldeb. Wrth gwrs, fy hoff gyfnod hanesyddol I siarad amdano yw'r oes haearn. O fewn y gymdeithas oes haearn ym Mhrydain, mae'n debyg y gwnaeth menywod fwynhau'r un statws a dynion, tan ddaeth yr Rifeiniaid a cymdeithas batriachraidd I ddathlu a tarfu ar y drefn. Roedd merched yn medru ymladd, yn gallu bod yn ddewrion ac yn arweinwyr, a phwy oedd y fenyw arweinwydd yn woca yn y cyfnod hwn? Buddig wrth gwrs. Cawn ddisgrifiad hyfryd ohoni gan Cassius Dio, awdur Rifeinig, sydd yn ei disgrifio fel menyw dal frywychus ei golwg, llygad ffyrnig, llais cras, gwallt llwydfelin, hyd at ei chluniau, gyda thorch air o amgylch ei gwddf a thiwnig amrywliw oedd yn mantell drwchus drosto wedi ei gau gan glws broich. Roedd creu darn o ddilledyn fel mantell neu diwnig amryliw yn yr oes haearn ddim yn dasg hawdd na chyflym. Roedd angen casglu, golchi, chribo'r glân cyn ei droelli a'r sidell. Teclyn personol a fyddai wedi bod yn eiddo I nifer yn y cyfnod yna. Yna byddai'r edafedd yn medru cael ei lliwio gyda llifynnau naturiol a lleol fel glaslys a dandl. Yna byddai'r edau lliwgar yn cael ei weheddu mewn I ddilledyn ar y wydd. Byddai'r wisg orffenedig wedi cael ei thrysori a'i pharchu gan ei bod yn gwybod a gwerthfawrogi'r gwaith y cymerodd i'w greu. Ar ddiwedd y cyflwyniad roedd yn hyfryd clywed atgofion rai o aelodau'r gangen am wisgo go-go boots, sgertiau mini ac wrth gwrs yr anfarwol shoulder pads. Hoffwn ddiolch i'r gangen am y gwahoddiad gan obeithio iddyn nhw fwynhau'r noson.